Hey, madam. Stand, let me hold you now. Why you leaving? If not that we pack for that for you. You're talking nonsense to the boy. Don't you know that this is a life? Madam, stop videoing me. Video you. Stop videoing you. I am taking up the case. How dare you? See what you did to a little baby. Just imagine. Look, see what you did to a boy. Just imagine what you did to a little boy. Put him in the car. Let's go to the car. Put him in the car. Hold her. Just hold her. Make sure you hold her. Hold her. Because it's not your son, that's why you're doing this. Let you what? You were We are taking him to the hospital. You were still threatening him with all of this blood. This is your boy. Bleeding like this. You no go beat am wetin? That's very stupid. Carry him in the car. Let's go to the car. Wicked woman. How old is this boy? How old? Look at him in the pool of his blood. Where are you taking him? Bring him back. Bring him back. Are you stupid? Let me go hospital now. Na now you wan carry am go hospital. Na now you wan carry am go hospital, abi? Na now you wan carry am go hospital. Wicked woman. Please come, sir, please come. Hello, my people. I greet the full house from Untouchable Mama. Hope say una dey fine. Una do well, so una take dey help me take dey share, comment, like. God go bless una. I really appreciate una well well. My people, una no vex, una dey see me with shade there. I get something like inside my hand, no? Like say na hair, you know say when breeze enter your eye, go dey like red, something like that. My people, this video wey I bring come so, wonder shall never end. Hey, na only God na dey help our children wey we dey give out to maybe our brothers or our sister or person wey we no even know at all. We go just give them because of say the country get as e be. Una know as Naija be now. Nigeria, you fit carry your pikin wey be underage, give anybody because of say you no fit. We know the situation for Naija. This video, my brother, my people, now I come come across this video where this woman, the woman dey video one lady wey, my people, I no know as I take talk am. One lady wey carry bottle, e break for small pikin head. Maybe the pikin, if the age too much, e go be maybe 9 years or 8 years. They say this pikin na his sister pikin. Maybe e get wetin the pikin do. As I take talk am, maybe I no know as I take talk am, my people. Adults, una mother, e carry bottle, e break am for the small pikin head. Na so, e break am for ear. Na so blood start to dey pour comot. Na person wey see am, one lady, the lady wey dey drive dey go, wey see wetin happen for there, na e come down. I will put the video for una, make una watch am. I will show am like this. I will still put the video well, because as I dey do the video now, I wan show am with phone. Then I'll see after I don talk am finish, I'll still attach the video, join this one. So therefore, people wey no see am well for here, dem go see am well for the other side. This life, my brothers and sisters, be careful who you dey give your pikin. I know say the country get as e be. School bill don turn to 1,000 naira. Dem no fit buy even fish to cook soup. Anything wey you fit eat, wey you know say you wan eat, abeg still give am to your pikin. Let am dey with you for there. E good pass say you give am to person wey you think say e go take care of am. E go go dey maltreat am. Small pikin, wetin small pikin go do? Even though say maybe you talk to, you tell am something make e do, e no do am. E go do another thing. We all know how children take dey do. Dem dey play. Carry bottle, just break am for small pikin head. Can you imagine? Pikin wey be say your sister give am to you. Eh? That kind person wey fit do pikin, sister pikin. My people, una tell me, as e go, una think say another person wey no be blood at all. That one, if you wan remove hair comot for im nose, e go do am. E no look back. Some people, their wickedness no be here o, no be like dem dey do something. Dem no dey look back, dem no dey look front, dem no even know whether God dey. Dem go do am, dem go just say dem don do am. And those people, na dem call God pass o. The worst part of it, most of them, na dem call God pass. And the worst part of it, when dem dey draw this woman up and down, because people come down say, "Ah ah, small pikin like this, now you do like this." The woman no even get like say she do something. She just dey talk like say nothing dey happen. She dey even dey tell them say, "Make una no video me o, make una no video me o." Can you imagine? Beware of people wey you dey give your pikin. You think say as you be, na so dem be. If na water you drink for inside your house, good and fine. Still give your pikin water. Today no good, maybe tomorrow God go do am, e go good. Na so I dey talk my own, because giving your own child out to another person, you no know wetin that child dey pass through for there. You no know wetin dem dey do am, because if dem wan collect your child from your hand, dem go dey do like say dem be angel, dem be that kind person wey go come help you comot for your poverty. You understand? They'll tell you heaven and earth. Most people, we don see say when dem give their children, they'll tell them say, "No worry, I'll put them for school." Later, we go dey see say dem no dey put them for school. Dem dey give them pure water, make dem go dey sell for street. Dem no dey go school. But the time wey e collect am for im mother, e promise am say make e no worry. All im education, e go do am. Any school wey e say e go go, e go go. Dem go dey do am like slave, like person wey be say dem abandon am, wey no get anybody. Or wey you see say the madam wey dey stay with, the way wey dem take dey treat dem. Na God dey save people, for real, for real. Na make me I too like abroad o. Na the truth of the matter. You don try it. You no fit try that something for here for abroad. Say small pikin under age, you go even sell am. Sell am make e go buy something for maybe store, supermarket not too far from na place. Hey, if something do that pikin, you go wait for gbalegbe. No be like our country. Who dey even dey control them? Nobody. As the woman, as the mama give the sister pikin now, if something do the pikin, his sister fit talk say, "You no give me pikin." Paper no dey wey for sign am, nothing, nothing. Na only God na go save person. Make I show una the video, make una see adult. Sir, answer the question. You know I can beat to death. See, Eh? What did the boy do to you that you... Bring the Madam. boy, take him to the hospital. Come, bring him, come. You know that this boy can beat What happened to this boy? Eh? Eh, madam. Let me hold him now. Why you leaving? If not that we You were not holding him since, wicked woman. What did you do to this boy? Don't you know that this is life? What did you do to the boy? I'm going to report you. I will video you because I am taking up the case. How dare you? See what you did to a little baby. Just imagine. Look, see what you did to a boy. Just imagine what you did to a little boy. Put him in the car. Let's go to the car. Put him in the car. Hold her. Just hold her. Make sure you hold her. Hold her. Let you what? You were threatening him. You were still threatening him with all of this blood. Eh? How heartless. You no go beat am wetin? See, carry him in the car. Let's go to the car. How old is this boy? How old? Look at him in the pool of his blood. Where are you taking him? Bring him back. Are you stupid? Bring him back. Hospital now. Na you wan carry am go hospital. Na you wan carry am go hospital, abi? Na you wan carry am go hospital. Wicked woman. Please go, sir, please go wherever you are calling. Wickedness of the highest order. You see a child bleeding like this to his death. See him, look at him. In the pool of his own blood. You cannot hold him. You are still shouting at him. Ma, I did not shout on him now. Madam, Na him provoke me. You no go understand. This small pikin provoke you. Pikin wey you fit born provoke you. You carry bottle, you hit am for head. How bad? How wicked can you be? Will you do this to your own child? Will you do this to your own child? Just imagine o. Imagine. But small pikin, small pikin, small pikin. A woman like you, a woman, woman wey don born, you dey do pikin like this. My people, shey una see the video? Una see say the woman, wetin she talk? E say the small pikin provoke am. Hey! Wonder shall never end. Wonder shall never end. I believe say person wey video am, maybe because The person wey video am, maybe na, as I take talk am, all this, no say if na mother, if na mother, I believe say that one never even still born. If na mother wey don born, better slap wey this woman go receive for that him mouth wey take talk am say small pikin provoke am. Now you carry bottle, you break for him head. Hey, away, my people. Una be careful, or una dey leave una pikin. So una wan give am because of say hunger. Abeg, if na garri you see drink, good and fine, your pikin go dey with you. You know the kind way this woman now, wetin she do for outside. This one na public place, na she for do am, no be say na inside house. Eh? Wetin that small pikin go dey receive inside house, my brothers and sisters. I pray make this video go viral. I pray make the mother of that child, make e see am, make e go carry pikin. Make e go carry pikin. Can you imagine if una see the kind blood wey come out for the pikin body? Because dem block am, because you no fit just show all everything like that. You understand, my people? Otherwise, I for still show everything come out. If una see am, hey, I pity for most children wey their mother just dey give them out without, I don't know as I take talk am. Na the country wey no good, but sometimes wetin you eat, still cut am small, give your pikin, go dey where you dey. Your eye go dey reach ground for your body. No be go give another person wey go talk say e provoke me. Wetin small pikin, small pikin, me even dey talk say 9 years, maybe never even reach that age sef. 9 years pikin provoke you. If na your pikin nko, e go still say e provoke you. Anyway, na so dem dey do, even though say na their pikin, the same thing na dem go still do. I dey talk am all the time, say that our country, most people, they just dey waka, but their brain, e dey upside down. Dem sick for brain. And the truth of the matter, my people, may I put the video, may I attach and put, in case of people wey no see am well for here, I'll put only the video for them. Mona watch am, help me to share. Mona be careful, be very, very careful of what you are doing, especially if you get underage child. No give am to anybody. Let am dey with you. The best, the best in mother place, na be the best. And the truth of the matter. Because if mama wan do something, even though say e wan throw you stone, may I just talk say e wan throw you stone, go say, e go keep am. But another person, e no dey keep am, e go throw am. E go say e wan wound you, e go really do am. Bye, everybody. Thank you. God bless you. Help me to share this video. One love. I appreciate una well well. He can bleed to death. Son, answer the question. You know I can bleed to death. See, Eh? What did the boy do to you that you... Hi, bring the boy. Madam. I'm taking the rest. Come, bring him. Come. You know that this boy can bleed to death. What happened to this boy? Eh? Hey, madam. Son, let me hold him now. Why are you leaving? If not that we pack for God for you. You are talking nonsense to the boy. Don't you know that this is your life? Madam, stop videoing me. Video you. Stop videoing me. Video you. Video you because I am taking up the case. How dare you? So what you did to a little baby? Just imagine. Look, see what you did to a boy. Just imagine what you did to a little boy. Put him in the car. Let's go to the car. Put him in the car. Hold her. Just hold her. Make sure you hold her. Hold her. Because it's not your son, that's why you are doing this. Let you what? You were We are taking him to the hospital. You were still threatening him with all of this blood. This is not your boy. Bleeding like this. You no go beat am wetin? You are very stupid. Carry him in the car. Let's go to the car. Wicked woman. How old is this boy? How old? Look at him in the pool of his blood. Where are you taking him? Bring him back. Bring him, my friend. Are you stupid? Bring him back. Let me to go. Carry am go hospital now. Na now you wan carry am go hospital. Na now you wan carry am go hospital, abi? Na now you wan carry am go hospital. Wicked woman. Please call, sir, please call whoever you are calling. Wickedness of the highest order. Wallahi, wannan za ta yi zai yi jini sosai, zai sha. You see a child bleeding like this to his legs. See him, look at him. In the pool of his own blood. You cannot hold him. You are still shouting at him. Ma, you no shout on him now. Madam, na him provoke me. You no go understand. This small pikin provoke you. Pikin wey you fit born provoke you. You carry bottle, you hit am for head. How bad? How wicked can you be? Will you do this to your own child? Will you do this to your own child? Ndo, jeke mesenu we. Just imagine o. Imagine. But small pikin, small pikin, small pikin. A woman like you, a woman, woman wey don born, you dey do pikin like this.